Kas oled kunagi mõelnud, kuidas sinu lemmikvideomängud töötavad või kuidas muusika sinu seadmetest kõlab? See kõik on seotud füüsikaga ja see on palju põnevam, kui sa arvatagi oskad. Füüsika on see maagia, mis muudab igapäeva elu hetked erakordseks ja Tallinna Tehnikaülikool toob selle maagia ellu. Kujuta ette, et saad luua täiesti uusi tehnoloogiaid, millega muuta maailma. Meie rakendusfüüsika programm TalTechis annab sulle parimad eeldused selle saavutamiseks. Õppimine ei pea olema igavates loengutes istumine. Koos meiega saad oma õpingutele panna käed külge, mis teeb kogu protsessi praktilisemaks ja eelkõige lõbusamaks. Meie edukaid vilistlasi leiab igast elu valdkonnast, pangandusest IT-ni ning startupindusest kosmosetehnoloogiateni välja. TalTechis ei piirdu õppimine ainult klassiruumidega. Liitu meie elava kogukonnaga ja avasta just sinule sobivad tudengiorganisatsioonid, kus mõttekaaslastega unistused ellu viia. Meie säravad mentorid on siin, et sind juhendada. Nende toel avastad, et füüsika pole lihtsalt mingi sõna. See on põnev seiklus. TalTechi rakendusfüüsika programm ei käi ainult võrandite ümber. See käib sinu loovuse valla päästmise, reaalsete probleemide lahendamise ja tuleviku kujundamise ümber. Oled valmis sukelduma rakendusfüüsika põnevasse maailma? TalTech on värav sinu uskumatusse tulevikku. Tule ja ole osa sellest teekonnast.